Dilolostro YouTube channel. La Hilesh Godin. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela. A hi xihundla ku kokwani Chauke va tseketseriwe ngopfu endzhaku loko va ta va voniwile va ri egaraji ya timovha va karhi va koka nsimbi movha ya ka Ford ya Bakkie ya Raptor, laha vanhu vo tala va nga kombisa leswaku kokwani Chauke va chansa. Ku vi na swithombe leswi nga hangalaka ka swiyenge swa mabulu karhi ku kombisiwa leswaku vanhu va ka Gaza va chansa ngopfu, laha na kokwani Chauke va nga fika va werisiwa kona. Hi ta va hi swi vonile swithombe swa vanhu va ku hambanahambana ku katsa na va DJ Mfundhisi, va Chavi, va DJ Mumba, vanhu vo hambanahambana lava na vona va nga fika va teka swinepe va ri etigaraji ta timovha va kombisa leswaku va xave timovha, kambe timovha letiwani ti nga vonaki emakaya ma vona. Se tanihi ku na kokwani Chauke hi Mugqivela va vonaka va ri egaraji ya timovha va karhi va xava movha ya Raptor, naswona movha leyiwani a ku kombisiwa leswaku a yi se vonaka ka xikokwani kumbexana a yi se fika eka xikokwani, laha se ku hehliwa leswaku kokwani Chauke vo va ku chanseni na vona movha a va yi xavangi. Se tolo ku vi na minkandziyiso leyi nga sungula ku hangalaka laha se hi nga vona movha wa kokwani Chauke wa Raptor wu fikile ka xikokwani, leswi se swi nga fika swi khorwisa vanhu leswaku kokwani Chauke a va le ku chanseni, movha ya Raptor va yi xavile. Na namuntlha kokwani Chauke va endle un'wanyana nkandziyiso va karhi va hi komba movha, a hi voneni nkandziyiso lowu. Propose swa manyanga wana mhani swo endlekela ne na ta mi komba ku leti movha ti hambanile timovha tin'wana bo yowe vona la ndzeni ku kunjhani wena ne xilo lexi tshama xi ri kwala a wu zi ta kambela ku i lowu la ta tirha i la ku chela swilo bo simple wo pressa xita hi leswi bo kona i makumu i cheletela mindzwalo ya wena leyi nga na yona i cheleta i paketela laniwana ni yi tshama ivi hi makumu wa xerisa yi tlhela mindzwalo ya wena hi liya ya tshama ivi loko i pfula lexiwana ne a wu fambi i kotla i pressa no wo pressa button n'wana mani yi mila va ta vona button yi mila va ta vona button wo pressa kunene bo i ku bo ra famba hi leriya bo good swi fika makumu vona ku swi njhani ivi loko i la ku pfala n'wana mani wo pressa bo i twa ku nandzika i twa ku nandziko ni twa ku nyanganyo ni twa ku nyanganyo bo he wena kana se ku va na Raptor a hi ku dya vuswa hi va ka hina ivi i pfala ke bo na loko a yi ri gudu i nga ri kwa 1400 yo katla ku kata ku butsele yi kata leswakona ivi nita a wu nge yi khomi na chaka ya ku byela leyi a yi lava munhu wa futa leyi i fanele ti phumunda mavoko loko lava ta khoma Raptor n'wana mani Raptor a hi swi swo khomakomiwa na thyaka i swi swa ku respectiwa vo loko i pfuna yi tse ku kota kahle vona landzeka yona laha ene vo loko khandziya i khandziya step number 1 step number 2 i ku se i tshama ivi i langusa va nyikela bilintonga va ka Raptor vona va n'wa muchati movha va mi nyiki na nchumu mo xava muhundzuluko a mi famba hi nga ri mo wa nyipini hi nga ri mo kombeka vona na khiya ra kona ra khuluma n'wana mhani ani ri tse ri tsariwa ku Raptor a swi swo twana loko yi duma n'wana mhani twana a hi tole tato gudlu skiya hi nga woto ta butlu i nganga i thwasani hayi kona a hi yona ontli nga ri dudlagusha leyi twana mbongo wa kona n'wana mhani wo zi ku ro duma twana ya vulavula yi ri hi ya kwini sweswi Chauke hi ku kahisa ni kombela i pfulela aircon ni pressa aircon xilungu lexi nga la i xikulukumba mani twa ku nandzika ni ndla yini okay sharp yi ri hayi swi tshamisekile madumelo na yini swi le ka xiyimo xa le henhla ya na la mahlweni va yi vona mzana ya swilo swa ka mampela dambavise wa vona ku ri swilo swi proper hi leswi swilo swa ka mampela ne swo ti endlekela khoni kamera n'wana mhani kamera leyi yo ku nwi loko ta hi le mahlweni yo ku nwi i ta hi le ndzhaku ku na kamera yo ku nwi i ta hi le sayitini yo ku nwi xin'wana na xin'wana n'wana mhani i khamera ka movha leyi xin'wana na xin'wana i khamera xava Raptor i ta twa ku nandzika n'wana mhani wa ku Raptor yi tsakisa
a yo xava yin'wana na un'wana o swi amukele guys swilo leswiwani a wo fika i fiki swi kuma swi ku tshamelini swa karhala swi tsikeleni vakokwani Chauke va swi khandziya swinene danko. Okay, ni nghene xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela.